asisukwazi uvangela ngevesi ngoba inkonzo sikaKristu ezinokwenziwa zininzi bhuti uthi xa ethetha umbhali athe ezinye zazo zidelekile athe ezinye zibekekile. Ndizama ukuthi bazalwane bam kukhona amaxesha oba sithi xa sizama uhambisa ivangeli kaThixo singayihambisi ngolu hlobo siqhela uyihambisa ngabo. And so ndicela into yoba kwalithuba ulifumaneyo le nto yoba uvangela apha emakhasa ulisebenzise. Bazawuhlabela abahlabeli sazawufika kule kona. Ndicela into yoba bazalwane bam singasiphoxani ngoba kukhona abantu apha abathi xa bejongile bathi ndiyanqwela into yoba ndingafana nabo. Ndicela ke into yoba ii-differences esinazo noba bazalwane bam ziyavela kodwa masingaveli sisestratweni. Ndicela bazalwane bam, ndicela into yoba sifumene ingoma sisondele